Khatkhati police atum pen 250 gram raki ahormu lapen 25,000 atangka kenep ponlo. Solar project aputhak Karbi Rong Asar Amei Borjan Aro atum Dillai Soil Conservation IB along pherangke amei kangni. Jakhong niphai 13 arni Khatkhati Police Station kaparlo Bokajan SDPO lapen Dillai Police Station OC, Khatkhati OC, Karagaon IC, Laharijan IC lapen CRPF atum chelangpet pen Khatkhati Police Station kaparlo angkang Manipuri Basti arong along kiri kakuru asai dengponsi bangkethom atum raikom asaikhi arideng kachingnang. Labangso along ingkoi asabun ahom along drugs mate raki ahormu 250 gram longpon anparta 25,000 atangka kenep ponlo. Bangkethom kachingnangchek atum amen lake Ramjan Ali apiso Kusida Begum arta 33 Charmukh, Nagaon aso pusi pangthekpon. Ali Hussain a-osopo Kutubuddin arta 25 Kampur Ghilani, Nagaon aso pusi pangthekpon. Lapen Karlitang Faisal Haque a-osopo Farisuddin arta 22 Morajhar, Hojai aso pusi pangthekpon longlo. Lapen Khusida Begum ke kedamtang apor ahut ta NDPS a-case pen kachingnangtang abangphilo. Non amat do-an araki lapen bangkethom kachingnang atum aphan ritarlip thu pameji aphan Bokajan SDPO John Das pen cheparidengponlo. Trison Lekthe lapen Wilson Bey report, Karbi Daily News. Kedamtang Jakhong po achiklo niphai 11 arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen pherangke amei kangnipon along solar project aputhak kaningjepon bang 10 sose rong asar atum pinpur alo nangpachirponsi solar project nangbiserak non pu kipudam aputhak along ke nelitum Borjan Local Karbi Arong Asar Amei atum aphan ke thangnat birta longle lapen nangchingvaiponde pusi Borjan Karbi Rong Asar Amei aro ameiphu Kehai Timung lapen chunbang Dorsing Hanse Men Teron atum pen rat aphan pachinipon. Tangte non pherangke amei along kaningje aputhak le langpon sinang. Hiripi pen Wilson Bey reports, Karbi Daily News. Avarsai rong asor aphan ta avarsai pithek nangji. Neke hala, neke chakdetpo. Alam tangte, ne employment opportunity, mane sakori bakori piji. O, office sita mo, ene pu chakjok. Mo pi abangke, function ne bang nanglangledet. Pala longle kedo kedun atum ta compensation sita mo pipedet lote, halatum ta ene si alongle, ego, kota ke ave tema sita Karbi arong ke akur pen sita lake alam hok poisa dokok rong asar atum si dok hala ke asong along ke nanglelo dei, choklem asong along ke nanglelo lapu-an ke, mo choklem nang ta kiki ta bati sita, bati ba dolo pen ke ilitum Karbi atum ke adhorom abang ke chorpi chokhejo, ke ilitum ke mo kenangsot sot ahormu ason aram ta pangjok nangkok. Si ada kedo, atheng lo nangkok, hala bap amung bi amung ta lahai ta nangkok. Sopoti lahai ta kuri matha pon nangkok le. Pulo lasi, laso jongsi parlo pon-et. Pulote methang chingvai pameme, pulote moti kesung dokok tahai pulo asonsi nangtum ke, nangtum ke matha ko. Lasi arnisi menge lasi nangtum pini kipi abang lapulo arnisi rong asar atum si hadak bang 60 kedam si hadak memorandum kipidam, pivek nai. Si kipu alam lo lasi nangtum abang ke rong asar, Borjan rong asar atum pen abang ke laso abang ke pilok le. Pen itum chingvai le pin. Lasi la abang ke heri. Pu anatthu abang ke, jitu spot lo ta adung ale, bahalaso area abang ke, rong 15 ba 16 si do-i maximum. Mata ho pu mangsi so ba pu an, kotpoti, panglompet an si dochot hai. Lasi hala bang 60 rong asar atum kevang ko abang ke, mane ale kecho-en atum si, bahai keklem tai, so si nangtum abang ke, Hok dam nangkok o, athe nelitum ke chinine pinlang. Kachingvai along pameme pinlang. Si laso abang ke lasi nelitum ahin pen ke rong asar asong pen abang ke memorandum pilongle.